Captain Steering, sir. Show him in. Come in, please. Reporting as ordered, sir. No need to be so formal. Please sit down. Tea or coffee? Tea, please. Right. You're aware of the situation in France. The German forces are strong, and operations to liberate the captured territory will not be easy. I agree. But as this is the case, what can we do, sir? Well, as the enemy believes that they have the upper hand, they have become, well, somewhat complacent. What did you have in mind, sir? Yes, I was hoping you'd be interested. We have to strike under cover and where they're least expected. That's why your unit has been formed. Can you be more specific, sir? Yes. I'm referring to the railways, bridges, ammunition stores, and air bases. Thank you. You're welcome. So, what do you say, Steering? We've got a plane on standby, and our men are ready and well. In truth, they can't wait to see action. The question is, are the results worth the risk? If your mission is successful, we will gain a greater strategic advantage over the Germans. You see, each magazine that doesn't reach the front-line troops, every plane that can be destroyed on the ground, every train that doesn't reach its destination, means less loss of life on our side. Another result will be that Germans will begin to question where they establish their bases of operations. We can give the impression that our forces are much closer to their positions than they think we are. So, what are your thoughts? Well, it's dangerous, risky, and the chances of being successful are small. We're ready to go as soon as you give the order, sir. Gentlemen, it's time to put pressure on the Germans in their own territory. As many as 150 SAS men will be dropped into this area. The operation is sabotage, disrupting the railways, destroying enemy equipment and ammunition depot, and capturing German officers. Our role within the operation is to destroy the ammunition depot and eliminate its personnel. You'll be transported by air to the drop zone and will bail out here at the edge of the meadow, not very far from the mission target. First, you have to assemble your entire company next to this demolished building. Move cautiously. If you attract the German soldiers' attention, it may severely undermine the smooth running of the entire mission. This is the recommended route leading to the ammunition depot, which is located here. There is an oil supply depot nearby, which it would be good to destroy, but don't take any unnecessary risks. The depot area is fenced off and manned by the best guards our enemy has, so approaching the building is not going to be easy. As we don't have any details about the guards or possible booby traps lying in wait, it's up to you to assess the situation and how to proceed. When the depot and the other secondary targets have been destroyed, there will be another mission waiting for you. The depot's destruction is the agreed signal for French freedom fighters to gather here and join you. Which concludes this part of the operation. You will proceed further with orders from command based on the situation. That is all. Ja gut. Und bevor wir in die nächste Mission starten, brauchen wir wieder mal das passende Werkzeug dafür. Einen Sniper. Die mag ich gar nicht. Diesmal mag ich keinen Sniper. Weg damit. Ich mag auch keinen Colt. Ja, sag mal. Der gibt mir lauter Schrott, gell? Das brauch ich. Jetzt nimm ich mal. Moment. Ich nimm mir den M1 Karabiner. Und die Munition dafür. Wo is sie, oder? Her damit. Unser zwette Waffen, pass uff. Do nimm ich mer en MP, dät ich sogn. Un zwar die Thompson. Pass uff, mit der passenden Munition. Mache mer vielleicht so. Ja gut. Un dann brauch ich noch, was braucht der? Dreimal Dynamit. Ja, das Dynamit. Ach so, die annern. Ja gut. Ich nimm mer noch, Moment, enen Drahtschneider mit. Man weiß ja nie. Ja gut, wir starten. Okay, der Doppeleinsatz kann starten. Was? Wo sin meine Männer? Ich sag's emal. Der Ashley, wer is denn das? Wird der wahnsinnig? Bist du für einer? Ja, so, die haben mich ausgesetzt, schön. Mitten im Wald. Wo bin ich eigentlich? Ganz umme, schön. Links umme. Un meine Männer sin uff der annern Seit. Was für eine Scheiße. Na gut. Das heißt, meine Männer muss ich erst mal einsammeln. Hey, da schreit der Kuckuck. Da schau her. Na, ich seh schon. Ein gemütlicher Waldspaziergang. Ja, so, mir sin da irgendwelche Nazis unterwegs, ha? Jetzt kommt da weiter vorne halt eine Straße, gell? Was is denn das da? Ach so, ein Baum. Wer hätt's gedacht? Da sind sie. Wer ist da? Was? Ein Feind, schön. Ein kleiner Nazi. Das heißt, den werden wir gleich erledigen. Diesen Lümmel. Ja, was is denn da los? Drei Stück sind die schon. Einer is auf der anderen Seite. Wie mach ich das? Alle da schießen, oder? Ich treff ihn grad net. Aber jetzt halt. Ja, gut. Und die anderen sind abgehaut. Sind das? Weg das. Die Herrschaften. Ah, da schau her. Nimm mal mit. Und das da für ein Hamperer. Einsteigen, weil da noch einer. Bitteschön. Geschenk des Hauses. Ja gut. Ich tät mal sagen, da flüchtet keiner mehr von diesen Rottlefin. War das ein Offizier oder was? Ja gut. Nazi bleibt Nazi. Alles das gleiche Pack. Da schau her. Ein Bach. Da liegt der andere Hamperer. Und da vorne müssen irgendwo meine Männer sein. Hey. Kollegen, antreten zum Dienst. Jetzt wird's dann ernst. Da brauch ich e bissel Unterstützung. Ich mein, die ganze Drecksarbeit mach ich nicht. Ja, da sind schon. Pass auf, Freunde. Folgt mir! Antreten zum Schleichen. Und ihr da hinten? Tchaikovsky, du bist aa gemeint. Folgt mir! Ah, jetzt. Er ist nicht der Schnellste beim Denke. Jetzt sind wir wieder unten, gell? Ich weiß nicht. Bleiben wir wieder auf der Straße, oder schleichen wir durch den Wald? Am vereinbarten Ort versammeln. Und der war da vorne. Bei der kaputten Hütte. Beim Knusper, Knusper Häuschen. Was knuspert am Nazi-Häuschen? Wahrscheinlich der Bayer. Warum soll ich mich da versammeln? Ja, Freunde, schickt euch. Wow, schön. Die Aufgabe erfüllt. Und jetzt sagt er, zerstören Sie das Munitionslager. Das ist da hinten. Also in der Richtung. Das heißt, wir gehen da hinten. Ja, warte mal. Auf meinen Schuss warten. Nicht, dass die durchdrehen. Man weiß ja nicht, gell? Wir schleichen grad ein bissel durch den Wald und genießen die grüne Fauna. Das ist ja fast wie im Urlaub, schön. Der Bayerische Wald. Ja, da unten ist eine Straße, oder wie? Die Straße ins Verderben. Jetzt hoff ich doch, es gingen keine Nazis spazieren. Es kann ja sein, dass die ein bissel naturverliebt sind. Feind gesichtet, wo? Was? Da vorne. Ja, das ist eine Hütte, schön. Vielleicht eine Blockhütte, oder? Ein Scheißhaus. Das Scheißhaus der Nazis. Ein Volksscheißhaus.